Alhamdulillah, alhamdulillahi ala judihi wa karamihi wa fadlihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, shahadatan ya'rafu biha al-lisan amma tadammanahu al-janan min at-tasdiq biha wal-idhan. وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقينا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، نورك السامي ومددك الجاري، واجمعني بهما في ذلك الأطوار وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله الذي لا يقبل غيرها ولا يرحم إلا أهلها ولا يثيب إلا عليها. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahwa rahmat dan anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita sekalian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam sangatlah luas dan menyertai setiap semua umat Nabi Muhammad yang ingin mendapatkannya dan berjuang untuk mendapatkannya. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, beliau bersabda di dalam hadisnya: ala inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha. Sungguhnya ketahuilah bahwa Allah Subhanahu wa taala menyebar kemuliaan, menyebar kedermawanan, menyebar rahmat dan karunia-Nya di setiap hari-hari kalian. Maka carilah rahmat dan pemberian tersebut. Hadirin sedang jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Waktu demi waktu kita lalui, hari demi hari kita lalui, tahun demi tahun kita lalui, Ramadan demi Ramadan kita lalui. Namun pertanyaannya, apa yang dapat kita lakukan setelah banyak perubahan-perubahan di dalam kehidupan kita? Apakah perubahan tersebut merubah kita untuk menjadi lebih baik, atau malah sebaliknya? Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, man kana yawmun min amsi fa huwa syaqi. Barang siapa orang yang harinya lebih buruk daripada hari kemarin, maka dia adalah orang yang menderita, adalah orang yang sengsara. Dan barang siapa orang yang harinya lebih baik daripada hari kemarin dan seterusnya, maka ialah orang-orang yang mulia, yang dimuliakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Semakin hari semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin hari semakin kenal sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin hari semakin senang duduk di dalam majlis-majlis ta'lim, majlis-majlis ilmu, majlis-majlis maulid, majlis-majlis yang di dalamnya disebut nama Allah, majlis-majlis yang di dalamnya disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Telinga mana, hati mana yang tidak dengar, hati mana yang tidak indah dan tidak gembira ketika mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam dilantunkan. Ketahuilah barang siapa yang memiliki sifat tersebut, maka cepatlah dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahui bahwa itu merupakan azab dari Allah Subhanahu wa taala, karena umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam semestinya mereka merasakan kenikmatan, merasakan kelezatan, merasakan kenyamanan tatkala mendengar nama Nabi Muhammad sang kekasih disebutkan. Ketika mendengar nama Nabi Muhammad sang kekasih dilantunkan, dipuji di hadapannya sallallahu alaihi wa ala alihi
wasahbihi wa baraka wasallam. Semestinya sebagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam, beliau sangat merindukan kita umatnya. Ishtaqtu ila ummati, aku sangat merindukan umatku. Sahabat bertanya, awalasna ummatuka ya Rasulullah? Oh ya Rasulullah, bukankah kami umat, bukankah kami adalah kekasihmu ya Rasulullah? Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau menjawab, bal antum ashabi, kalian adalah kawan-kawanku. Aku sedang merindukan umatku, kekasihku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat lantas bertanya, ya Rasulullah, siapa gerangan tersebut? Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam kemudian beliau menjelaskan, ummati alladziina ya'tuuna min ba'di wa lam yarawni wa yu'minu bi wa yatamanna ahaduhum an yakhruja kullu ma 'indahu min ahli an yarani wa la ulaqqa atau kama qala alaihi salatu wassalam. Nabi menjelaskan bahwa orang yang sedang Nabi rindukan adalah mereka yang datang setelah generasinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Namun mereka beriman kepada Nabi Muhammad walaupun mereka belum pernah memandang langsung wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka rela mengeluarkan semua apa yang mereka punya demi untuk 1 detik 1 menit melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Dan kita rela melakukan apapun untuk bisa melukis senyuman manis di wajahnya Nabi Muhammad. Apapun, walaupun itu membuat kita derita, maka penderitaan yang kita rasakan karena menyenangi Nabi Muhammad itu merupakan kebahagiaan untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang telah kita korbankan untuk Nabi Muhammad? Apa yang telah kita lakukan untuk Nabi Muhammad? Bahkan nasabnya Nabi Muhammad kita tidak tahu. Bahkan sejarahnya Nabi Muhammad kita tidak tahu. Bahkan saudara dan kerabat atau sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tidak tahu. Anak-anaknya Nabi Muhammad ada berapa, siapa sahaja istrinya beliau, dan demikian kita tidak mengetahuinya. Apakah setidak peduli ini kita dengan kekasih kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadirin sidang jemaah salat Jumat yang dimuliakan Allah, ketahuilah ketika kita diberikan rasa cinta, penasaran, cinta rindu kepada Nabi Muhammad itu merupakan kemuliaan buat kita karena kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Allah tahu hati kita penuh dengan dosa, walaupun Allah tahu semua jawarih kita, semua anggota tubuh kita gunakan untuk bermaksiat kepada Allah, tapi Allah masih mengizinkan hati kita, mengizinkan lisan kita, mengizinkan telinga kita untuk mendengar dan melantunkan pujian, untuk merindukan, untuk mengeluhkan rasa rindu kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam, yang itu merupakan kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Allah mengizinkan kita untuk mencintai orang yang sama. Allah cinta kepada Nabi Muhammad, Allah izinkan kita untuk cinta kepada Nabi Muhammad. Maka ini merupakan sebuah kemuliaan. Alhamdulillah kita diberikan kemuliaan sama Allah Subhanahu wa taala menjadi umat Nabi Muhammad. Apakah sampai sini cukup? Tidak. Lakukan pengenalan kepada Nabi Muhammad. Ta'arraf dengan Nabi Muhammad. Cari tahu tentang bagaimana dan siapa sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu wa ardhah, beliau mengatakan, man ra'ahu manihatan habah wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbah. Orang yang sekilas memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam habah, dia merasakan takjub yang luar biasa, kekaguman yang luar biasa, kewibawaan yang luar biasa yang terpancar dari wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man khalaqahu ma'rifatan ahabba. Tapi kalau orang udah tahu, udah kenal, duduk ngobrol sama Nabi Muhammad, ahabba, pasti jatuh cinta, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu wa karramallahu wajhahu. Hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, beliau menyebutkan di dalam sebuah hadis bahwasanya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nas. Rasul sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang paling dermawan. Wa ajwalu ma yakun fi Ramadan. Kedermawanan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan terlipat ketika masuk bulan suci Ramadan. Kita harus pandai, kita harus tahu bagaimana
takaran atau kadar kedermawanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan dalam satu hadis dari seorang datang kepada Nabi Muhammad, seorang ahli bil Islam, baru masuk Islam, datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, utini mim'al. Ya Rasulullah, berikan pemberian, berikan kepadaku satu pemberian dari kamu ya Rasulullah. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan kepadanya satu lembah dipenuhi dengan ekor, dipenuhi dengan kambing. Antara gunung dengan gunung dipenuhi dengan kambing. Itu kambingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika datang orang asing minta sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak Nabi dikasih itu semua cuma-cuma. Ada kedermawanan Nabi Muhammad di luar bulan suci Ramadan. Ada lagi orang datang kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, minta pemberian dari kamu ya Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa ragu, tanpa minta, memberikan 100 ekor unta kepada seorang tersebut. Akhirnya dia balik kepada kaumnya dan dia datang kepada kaumnya, dia bilang, ya kaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata man la yakhsha al-faqr. Wahai kaum, masuklah, berimanlah kalian kepada Muhammad, karena Muhammad kalau sudah memberikan pemberian, orang yang mendapatkan pemberian dari Muhammad tidak akan merasakan takut akan kemiskinan. Hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah, satu ekor unta di zaman tersebut seperti satu mobil zaman kita saat ini. Itulah kedermawanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di luar bulan suci Ramadan. Bagaimana kedermawanan beliau di dalam bulan suci Ramadan? Wa ajwalu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kedermawanannya berlipat kali ketika masuk bulan suci Ramadan. Saat Jibril alaihi salam turut mendatangi beliau untuk memberikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khair min ar-rih al-mursalah. Kemudian Sayyidina Anas bin Malik beliau menjelaskan bahwasanya kedermawanan Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih menyertai manusia daripada angin yang menghembus setiap manusia. Saking luasnya jangkauan kedermawanan sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian perhatian beliau kepada kita umat Nabi Muhammad. Beliau rela bangun tengah malam setiap malam bermunajat, meminta, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, hatta tabarramat jamaah, sampai kaki beliau bengkak disebutkan oleh perawi. Hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lakukan sekecil apapun, lakukan sesuatu yang membahagiakan Nabi Muhammad. Sekecil apapun bahagiakan Nabi Muhammad. Jangan pernah meremehkan sebuah amal keburukan yang bisa mengecewakan Nabi Muhammad walaupun kecil. Jaga hati Nabi Muhammad. Cari perhatian Nabi Muhammad. Kalau kita pandai mencari perhatian dari pemimpin kita pandai mencari perhatian dari atasan kita, maka cari perhatian dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kamu selamat di dunia dan di akhirat. Hadirin sidang jemaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Inna ahsanal kalam kalamullah malikul alam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu bi qawlihi tadhkuru jalla fi 'ala wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil 'azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, minal mubtada wa ilayhi al-marji' wal ma'ab. Asyhadu an la ilaha illallah waliyyus shawab wa asyhadu anna sayyidina Muhammadin al-'abd as-sadiq fi qawlihi wa fi'lihi hadina wa iyyakum ila aqwam shawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa majid wa 'azim 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nur qulubina Muhammadin sayyidul ahbab wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad.
أما بعد عباد الله، فإني أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن تقوى الله الذي لا يقبل غيرها ولا يرحم إلا أهلها. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وأيدها بالمؤمنين تعميما، وقال مخبرا لكم وآمرا لكم تكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وأمور قلوبنا محمد وعلى آله والأصحاب، صلاة وسلاما ترفع بهما بيننا وبينهم الحجاب، وتدخلنا بهما عليه من المشعبات، وتسجلنا بهما بيده شريفة عذاب الكؤوس من أهل الشراب. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب ومجيب الدعوات وقاضي الحاجات، يا رب الأراضين والسماوات، يا رب البريات، يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا ولمن سبق ولمن أتى من بعدنا يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ودمر أعداءك أعداء الدين، اللهم واخذل الكفار والمشركين يا رب العالمين. اللهم وارفع عن بلدنا هذا الغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن وسفك الدماء ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا إندونيسيا خاصة وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اصلح ولاة أمور المسلمين، اللهم اصلح ولاة أمور المسلمين، اللهم ومن ولي من أمر أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شيئا فشق عليه فاشكك اللهم له يا رب العالمين. اللهم ومن ولي من أمور أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شيئا فرفق بهم فارفق اللهم له ولأهل بيته في دنياه وأخراه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سأله من عبدك ونبيك سيدنا محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذه من عبدك ونبيك سيدنا محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل، إن الله يأمر بثلاث وينهى عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. عليه الصلاة